Kardom. Kadokave aphan sitame arni ingsam kardom pajir-iklo. Kardom. Neli men Jermon Tisso. Pini ove talk show on Sixth Schedule to the Constitutions of India and Autonomous State. Live along nangchetongdun akehai J I Kathar, retired IAS officers, lapen ke APHLC, All Party Hill Leader Conference ameipu. Kardom. Alang san kardom pajir, kardom sir. Lapen dothulang itum along nangchetongdun, lake APHLC, All Party Hill Leader Conference, lamjai sarpo, Angtong Ingti Kathar, alangli son suri asai do pen sitame pini ove live along nangchetongdun thek apot, alangliphan sitame kardom pajirlo. Kardom. To lasi pini ove live along chethan ponji, chimum ponji alamthe son thom phli do. Labangso aputhak kechengsi ilitum chethan ponlonang, chimum pon-iklonang. Labang ke tumijong ingdeng kethom APHLC mahang kethek karcho arni APHLC asong ahin pen Karbi arat do-an atum nangcheto na lapen nangcherapdunsi mesen me-et pen pachun-iklonglo. Labangso aputhak penang akatora ta do, lapen ke penang akejoi ta dolo. Lasi labangso aputhak lamthe isi hini rat angbong birta kepapi-ikji aphan, lapen ke alangli ning arlo alam, mate alangli kachoro kepiji alam kepethanji aphansi pini ove nangchetongdun akehai J I Kathar aphansi neli, J I Kathar sir aphansi neli apor pi-iklo sir. Nangliphansi apor. Pining kardom kadokave aphanta, pining 2021 aningkan ke talk show ke pini helo 190, 190 pensi kechengthulo. Nanglitum kadokave aphanta chorolo lapen kardom pilo. Nelitum dukdet seta, nelitum aparty dukdet seta, tangka poisa ave seta, Hemphu Arnam nangkerapdun pen ajok atumi la APHLC kecheng arni batai kethom aphong atumi pedo theklo, Dongmukak along ning bang 10,000 bak amonit chetonglo. Lasi la nangkedun an atum lapen nangkelangdun an atum, ba nangkedun un-e seta nangkachehokdun atum aphan an neli kadokave aphanta chorolo. Lapen lahelo kachoro na so alam abangke, lapen atumi eson nelitum isi aprogram kimi, akengkam kimi ke-enpon ke lahelo. Ilitum Karbi atum ba inglong aso atum ta lapu helo. Ilitum muluk kompik, aphai jumpik, jumthu ong-ong, jumthu ong-ong ong-ong kekamji kali lapuson. Ha bang kampiklo aphrang pen bang kachepekamtang atum, halatum ateng ilitum kachoklemdun kekroidun pen ajok, hala ilitum lo kaporhe along ason, losei le ingti abosta pon amat, lang akarnu kanathu dam amat, pechamvok amat, pangjir-et amat arjangtang. Amat hala gadha kilu abangke neta lason klemji pu amat tula pon amat, lang akarnu kanathu lata dam amat partik muchot, lason kevi, ha lason kacheplang asonlo ilitum ta. Lasi ilitum ta hala bang akhei atum bang keche, konat mana kedo atum ke bang aphrang pen chepechan-etlo abangke. Kachepechantangsi amethang adet pen kangbak saisil halatum ke. Ilitum ke emethang adet anta chepepleng un-elang. Lason ahutsi ilitum ke monit aphai kachepe-ong-e akam, kachepejum akam, lasonsi klemdun ronglo. Anke hala bang nangpachobei osomar ong-edet lote ning arong klang putang kipu. Small family. Small family is happy family putang. Kalang. Anke nat a-happy jilang ma. Putang. Inut banghini dopo. Inghon varetpo, inghon bok, ane, inghon ane bok. Kepethe. Ane pethepo, inghon bok. Amat drug pechopo, hor pejunpo, an pa, akaheno papeklempo, ajat atum ke thipo, lapuson. Anke hala asarpi abang ta a-ok apran kapemeji aphan putang osomar pavedet. Amat ha kacheplang do abang akrong thedur. Amat diabetes longpo, jatpo, heart attack po, high pressure po, lasonsi itum kecheplangdun. Athema bang Hemphu Arnam ilitum aphan pu-etlo, in abangphutin angjir aphan ta bang jakong pi-etlo. Halasi itum ke kekhangdun. Hemphu Arnam bang chini-etsi jakong kepilo, halaso ajakong si kekhangdun, kethandun. Eli kar monit atum si kethek doi ason kachekrongthu. Lahelo ilitum kejum-i athe pu nelitum chinisi. Atumi kengkam akimi enlo. Kengkam akimi ke-en lake kechenglo atumi. Atumi helo ke keklem chotji mo aphi klemklelo pu abang kali. Nelitum klembomjilang. Lapen keklem ke lapu helo, non amat ke osomar, edon osomar. Api inutvet, apo inutvet pen thitanglo mene, api apo atum thitanglo mene, seta apo api inutvet pen osomar bangkep lapen la apar ake-ong atum aphan nelitum kachoro a-certificate lapen memento isi kaita ning hala kagos abang ke rakdak-i mene, hala memento abang ke bi pemelo te rak ta rak redetji, hala ke ingtang rak abostu, lasi halaso si nelitum pilo. Lapen nelitum kachesik lapu helo, atumi ke bang don thomkep aphansi pi-un chotlang. Atumi angbong bangkep kedo, lapen bang krepho, edon asomar bang krepho anta atumi nanglelo. Lapen nelitum arjulonglo bang krenerkep anta do pusi pu. Alanglitum aphan ta pipo, lasi laso a-program ako kedengthuji aphan nelitum special a-meeting ako hangthupo, haladaksi ako ronthuji pusi nelitum mathalo. Lahelo neli non amat ke, non ke kaningje kangtung. Ta choro peklo sir. Lasi labangso aputhak neli Ingti sangho aphan ethe thini karju ponji ning hangdo. Sonsi penang amonit atum ke-ong amonit kali, inut bang hani atum sonsi adi nangchepalangdunlo. Je osomar bangkep pen abat kepedo atum aphan APHLC asong ahin pen kachenek, ba pirthe armu kechanpik apor non modern arni lapuson nangkeklem kechokche pusi ilitum angbong kritik vang. Lasi labangso aputhak nangliphan lam klar kepiji mate kepachok ponthuji aphansi neli apor nangli-iklo. Okay. To aphrangsi abang ke ilitum kesom arni katalon so aputhak ta chethan pon nangkokpo pusi neli pangcheng-ikdetpo. Lasi ajahak lapuson akamanghu ta dokoklang. APHLC ke ningkan hini vet langle kosonsi dak ingdeng kethom nanglerok ma? Kolang dolang. Oh, laso lang. Lasi dak ke klardak pen isi joike alam pen. Itum ke ningkan hini kechok pule dak to kali ke. Kali, kali. Ingdeng kethom APHLC kesom arni karju pusi kipu. Kalang. Lasi foundation mate kesom arni pulo tangte hala nangkecheng arni pen ta hala ta angdeng lo. Lasi laso hala kecheng arni pen ta angdeng jongsi itum lakha ponlo tangte ingdeng kethom lo. Athe hala asong amahang kethek pulo tangte lake ningkan hini. Ningkan hini. Laso asong abangsi bang asong arta pute ningkan. Arta pulo tangte ningkan hini. Laso abangsi rat atum kamanghu hedetji aphan abangsi nelitum ahin pen chiningrilo labang ke. Sure. Lapen adunthu abang ke labangso karcho arni, labangso katalon arni, jasemet pet Howraghat LA along klembangphu klembangphi atum kachepaduk ajoine alanglitum aphan choro parpiklo. Alanglitum lapu-an karjap thek pen kesung keboi arve arni chechakdet pen kepachun thek apot chorolo. Lapen labangso karcho along ongdung armu nangkachetongdun. Ilitum choro nangji athema ilitum tiri pi amei pen thangnat ta ilitum kevang kedam akorsai pidun thekthe. Kalang. Tame hadak arat atum bang amethang methang bong chirunglo. Lapen Karbi atum akhei adat do muchot atum tame nangrapdunlo. Lapen lapusonsi komatne hem Tata Mobile kedo, komatne hem auto kedo atum anta non abang ke nangthurunjong thurunjong. Lasi keklem kedam atum aning chirungpik hangjang non apor abang athema kadokave ta asap sap sap akhei do atum anta non nangchetongdunpik hangjanglo. Lasi alanglitum do-an aphan sita neli amut pisi choro-iklo itum song ahin pen. Lapen non nangtum osomar aphai ke-ong atum aphan, api apo atum aphan karchupo along ante chepalangdunpo aputhak abang ke. Neli ahin pen lam klar kepijipo abang ke lahenlo, monit atum mate ilitum akhei atum kopuson tong kamathane hala abang chinidedetlo seta Kathar sar ta isi thihek pensi pulo. Laso alam along ilitum mathadun sinang. Det kekim pulo tangte hala dak abang ke alongle dochot abang chokche. Alongle abang ke bui hu amat amonit ave population. monit armu atum ave pulo tangte haladak ke det keman un-e lake. Ilitum kroi ingtung non, ingtungte non, ining oilak non, oi-e non seta lake det keman un-elo. Laso alam abang ilitum aning arlo chibi sinang. Kalang. Anke itum aphai ke chepa-ongthek atum aphan itum karchodun chok ma, chokche ma pu abang ke methang along ma sita ke chelonglokpo. Labangso alam thak abang ke, labangso answer abang chelonglokpo. Lasi det pulo tangte haladak ke armu dovek nangji. Non pini arni ilitum adet chelang sinang, ilitum alongri along dak 10,434 square kilometers do pusi pulo ke di, la do pulo. Sita ilitum chelang sinang, ilitum aphai ladak ke achitim anta ave. Lapen nangli arting laplo pulo tangte ilitum nong dak longle kejoi dopiklang. Lapen hala longle kejoi abang ke aphi pu akung bikok sinang, ilitum non dak nangli hithi pen tebok terai lang sinang. Lapen PGR, VGR alongle along ilitum kachopangreng nangji, chelong chainong kapachopan nangji adim along. Pan ana dak chiri pharo isi, chiri pharo hini alongle anta, non abang ke angtan pen kevang atum si dak nangkedo. Lasi sar ta alam paklar-etlo, ha bang kaprek akhei atum ke bang kechan kejar, komantu ne basi nangchan jar-etlo. Halatum ke kangbaklo, un khang un-elo, pedor un-elo, pusi bang ke non ke ilitum chekhang nangpo, checontrol nangpo pusi bang ke chepari nangkoklo. Kalang. Seta ilitum bang ke mo pen halaso agadha ason ilitum ke tula si ha langroi kehar pu tangte lake chepardik-dun rong. Kalang. Lasi labang kalidet nangji. Ilitum ke ekhai ke itum ke chanchelang. Itum aphai ong-elang. Itum adet kekim thirklong kekimji aphan ke itum along aphai nanglang. Lasi lapen itum asong ahin pen komatne aphan kachenek-iji pu aphan kali. Bang ke pedovek nangji pu ilitum pupe ke. Kalang. Lapen pu ta un-e. Kalang. Un-e. Lasi labangso ajakong ke Arnam komat aphan nangkipilone, komat aphan nangkipipelone itum chinine. Lapen nong-e pulo tangte non bisar alam, non sorkar pen scooty kipi, higher secondary along first kelong atum ha. Anuttin kelong-ede ke ante. Long-ede. Dak Assam angkang arlo bang ko-an ma kedo longlaplo mante. Longle ke, nong-e pu ke komatne dopo, achu achu atum si longpo lake. Lapuson henlo, lasi nelitum ahin penta, lapuson ajakong ke, kelong atum, lapuson ajakong kedo atum aphansi archulo. Haladak ke ining kachepesodun nangji, edi kachepalangnodun nangji alam ave. Kalang. Lapen asomar ke-ong atum aphan karcho pu alam aphuthak abang ke itum kangnek, kangnek choi, lapen kangnek pu abang ke ington nangpo lake. Kangnek nangji alam kali labang ke. Neli puyu. Ako laso alamthe thot aphuthak neli the karjudun kangtung abang lapu henlo. Penang arni ahut lapuson baduta klemklelang. Puvoiphit sitame non party ahin pen pu nangkokpo. APHLC ahin pen lapuson unique mate prekjak sai angdeng kedengpon aphi. Hala osomar kachepa-ong atum aphan penang arni ahut ke kangnek choi kepetangpon asonsi ilitum thekponlong. Lasi bonsita pini arni itum Karbi akhei angbong lapuson kemesen angthek kedengpon pen, hala non ke neta nesomar bang kethom bangphli do ba ke-ong do apot non ke monit atum angbong sitame aning achethe mate si proud di, lapuson itum thek-ikponlonglo. Lasi laso angbong ta ilitum consciousness mate kachechinipon angthek kevanpipon thek apot. Rat atum asonsi penang atum aning nangchethe, lasi nanglitum pen kopine kachoropon-ikji do pulo tangte neli Kathar sir aphansi apot kerilo. Neli ke la nangkekroidun atum aphan an ke chorolo. Lapen lason ala mo pen apotsi kopi apotsi ili keklem nangkok ma. Ili mathadam-et te asai jokje si keklem puta pumelo itum abang ke. Ahin pen ke. Athema pirthe ke lahelo, nangli jonghe le aron ateng pen monit atum ba ingtan pen kevang atum aphan khangthip nangji pu seta. Kisu akam keklemji abang sungkrung khangjang. Lasi akai apai ta ingkailo, aron ateng pen hala te chepangtang nangpo ahoklo. Seta lason ingtan pen le nangkelut abang ke hedi. Bisar alam isi alanghut hedi. Langhut along ke lang kepleng chen chedetji mati di. Pleng chen chedetji. Anke hala lang kethe ahut ke, ingtan alang anke hadak si damji mati. Dam. Hala langhut along alang pleng chen che tik ke hala ingtan pen ke nanglibompo. Nanglibompo. Son thakthak si itum adet ta amonit pleng chen che tik ke ingtan pen ke vangbompo la tike. La apot lasi, laso alam abang chere nangkoklo ilitum abang ke. Kalang. Bang aphan vangri de ho netum. Jongsi ahoklo, bethe ta monit kechan che saisi pulote ilitum pu akhil, akejoi alongle bi-o ma ilitum chochet chet meji he. Seta lason ke kalithudet pirthe ke. Lasi non ilitum langdamtha. Russia ta dei non ilitum ke, ilitum muluk chepe-ong nangji pu apotsi ilitum arlosomar aphan kapisung pu pini ningjelo. Seta Russia ta bang order, government si order epilo. Osomar pekam nangji pusi. Lapen ilitum theklonglo America. America asor osomar pavelo. Pavelo, pavelo. Amat non ke president kecheplangji anta, American asor ke president kecheplangji anta kesung thulo. Nanglitum chinilo lake. Laso alam abang ke. Bang akaprek adet pen kevang atumsi ke president kecheplang thupo dak ta. Lapen ke Germany, monit ong-epik pu apotsi dak Bangladesh pen nan nene pen chuning ta dam varetlo. Hang pon varetlo. Itum monit ong-edet pu. Amatsi hala paper along ta toklo, lapen TV along ta pulo. German adetlo lake, seta amonit atum ke Germany kalilo pu. German kalilo pu. Germany adetlo, seta amonit atum ke German kalilo. Non ke pu hala dak ke ningje nangkok. Mo ilitum ta lason cheplangji. Karbi Anglong lo la, seta amonit ke Karbi kalilo. Karbi kalilo. Yo, lasonsi nangcheplangji. Ante kopulo, na ilitum kachekhangpo. Lahelo, amonit jongsi Karbi kalidet lote, ale doji ma ilitum aphan la Karbi Anglong pu pubomji. Lake bang aphan lo, itum jongsi ma osomar chepekom ra, chepe-ong-e ra bang atum pevang-o. Pulote lake amonit abang kedo pleng thupo, itum amonit kali lake. Lasi lahei alam, ako hala ingjir atum aphan aduk kanghoi pu lahei. Hala hedi, osomar inutvet pedo amat inghon bok titi abang he. Hala ta aduk kanghoi kalilang ma. Lapen ako osomar pavedetpo, ingjir ajahak atum abang akrom thedurpo, diabetes pelong thurong titi abang he. La ta aduk kanghoi kalidet lang ma ante. Lahei helo itum matha nangji ke lake mo pen ta ilitum pubomlo. Arnam si chinilo lake. Ili le Arnam a program le kangthan dunji pule kopusi ke-unpo ma. Lasi ladak neli ahin pen kejok dunji pu abang ke neli ajahak apaklang pu he. Lasi non lake internet ke longjoipiklo pusi. Internet along langlo pulotangte dak BBC a news along ta theklongji. Hadak ke the country where mothers win medals for having more kids. Laso BBC laso news ke pon do Kazakhstan lo. Lasi aphai chepa-ong nangji, chepajum nangji pu ke pirthe along ke aron isivet ke pu ke bi-un-elo. Konat ne ke aphai ongpik dolo, mane ke aphai abang ke avepin lang ta dolo. Lasi laso ahormu abang ke ilitum ke ha pirthe alongsi kachepangbar do nangji pu kali. Ilitum methang chelang nanglang. Ilitum koson adim si dolo, koson apor alongsi kedolo. Lasi ilitum ke ephai ke avedet lang pusi, ephai abang ke chepa-ong nangpo. Lapen ilitum det le keklem kali, bang kaprek adet along ta labang ke klemlo. Lalu neli Amen, ako ison abang government atum pubomlo, nangtum aphai chepe-ong-e nangji pu. Seta nanglitum government office along kam keklem atum an ke chinilo laso alam. Mo government a fund vanglote, aphai ko-an lo ke-ong pusi hisapji. Aphai ko-an lo ke-ong, ke-ongnei adim abangsi, a district along aphai ke-ongnei adim, amuluk ke-ongnei adim abangsi, poisa ta lo ke-ongneiji anta. Ke-ongnei. Ke-ong-enei adim poisa ta ke-ong-eneiji. Seta ilitum ong-eneilo, poisa ta ong-eneilo kevangji. Seta tovar ajak keding keselamji ke itum ta dinglen. Kalang. Bang apar so si itum keding. Anke apoisa abang ong-e muchot. Athema itum amonit abang ong-ede. Ong-ede. Lahelo. Lake nelitum government along ta laso alam ahut pen ningje titi. Seta ningje nak he. Ningje nak. Ningje nak athema bang kedo ke, bang si ali kedo ke. Kalang. Itum abang ke nangtum si pe-ong-e non pubomlo he. Amat poisa ta nanglo chong titi le he. Hala ong-o atum abang ke bang poisa ta nelitum monit do-o ke. Pu rong halatum abang ta. Chong nelitum chetang energy ke. Pute monit le chepe-ong-e nangji pute poisa ta lo-o nangne, latum aphan hasti pi nangji pusi pu nangji le sorkar ta. Kalang. Nang hasti kepiji le bang boxes pi thurong. Hadak ta. Kalang. Ante lahelo ili kechini dam nangji. Bang ningjelo ho pu aling le ili ahok lo pu kepudunji akam ili le aphrang ri tarlip dun nanglang. Kalang. Laso alam abang. Don choro piklo sir, nangliphan an alamthe keme ador keso alam itum pachini thek. Lasi dak ilitum thethom alam chini pon-iklo. Kethe abang ke ilitum jongsi esomar inut banghini chepedo chom pen, chinghon thekthe, ane chepethe pen, monit paplang thekthe. Lapuson sitame ili Karbi Anglong theklong. Inut banghini vetpo along bethepo kehang aling pidet pidet pen mo theding pen inut tangte chokrak junkrak pen amethang akai chephangno. Lapuson ta isi ilitum thek-ikponlong Karbi Anglong. Lapen puthot abangke bangkep lapen abat atum aphan nong kipi alamthe abang ta, lata APHLC ahin pen osomar pedovek nangji pu kali, labangke ilitum armu ong-e-o apot ilitum arnam nangkipi an osomar ke itum chodeng lonang lapen ilitum aphai do nangji. Laso alam non ta. Ethe than nangkok ko. Non ethe than nangji abang lalo. Ilitum kachepachan atum aphan itum kachoro mate karchopo along abangke bangkep pen athak atum an aphansi archo chotji pu kali. Kali. Lasi non klardak pen than thupo ilitum, lap kethak lapuson dolo ingdeng isi, hini kethom dolo. Kalang. Lasi bangkep pen ake-ong aphan abang ilitum goal pusi pulo, goal, golden level si pipo, labangke bangkep pen athak an. Lapen bang sirkep, bang nerkep kedo atum an aphan abangke lake isi silver si pipo. Kalang. Lapen bang pho, bang throk, bang throksi asomar kedo atum aphan abangke bronze lason anong isi piponpo. Lasi kachepachan thek atum an abangke bangkep chokvek nangji pu le itum ta kipudam ta kali. Kali. Lason angdeng ta thaklo lasi. Lapuson osomar kechan atum aphan abangke kachoro itum non kachoro dopiklang. Kevang jilang dolang lapen asengkan vang sitame archo ponpon. Lapen par isi itum la ingdeng kethom katalon arni ke, halaso ahut hala arnisi vet nangkele ke bang 65 sose. Sose. Halaso arnisi vet. Lapen nangkele abang dopiklang pu abang pachini itum. To choro perpiklo inti sung lam kari pi pen. Lasi labangke ilitum non pen abangke kadokave Karbi rat do-an atum sitame labangso pen, labangso asai kedeng pen ajok ilitum chechinipetlo pusi neli ahin pen ningthelo. Lapen ke armu aphai alamthe sitame alangtum than paklar-iklo je non hala parliament along sitame hala komat atum alongsi armu ke-ongnei ma pu. Hala dak atumsi MP to ong muchot. Kalang, lata alam kethe. Alamthe ho. Lasi UP, Uttar Pradesh along abangke dak armu dopiklo, hadak pen MP atum ongneilo. Anke MP konat ma ke-ong halatumsi aron kasemar ta kejoi. Kalang. Halatum chedondun abang do-opo ke. Kalang. Lapen thini alam abang lapulo economics along vangji pasal abangke. Konat ma armu ke-ong, hadaksi customer ta ke-ongpo ke. Kalang, halatumsi kenam abang ta ke-ongpo ke. Ako monit ke-onglo si ke kaluksan pute la Mohanagar city an ke thikli thikli nangpo le. Ba hadak plangthu muchot ke. Hadak plangthu muchot. Lata itum chini yang theklo. To tangte ilitum labangso alamthe angdeng abangke pu-an le pijut ponnon nang, jongsi mo kele damde dolang pulo tangte itum chethan pon-ik cholo nang, chimum pon-ik cholo nang. Lasi non phongni alam neli kachethan ponji lapen kachimum ponji lapen ke karju alamthe kevan kangtung abangke ili Karbi Anglong arlo a-economics alamthe sir. Economics alamthe ilitum ko-an chingthur, ahokpet chingthurlo ma, chingthurthelo ma. Mate non lamkoi kipi ason nangnanglo, BJP government Karbi Anglong Autonomous Council kechari bom atum. Diphu arongsopi pangjanglo, lapen ke turbong asonsi ilitum theklonglo. Puvoiphit sitame kedamtang ahut Boraji pen neli jirpo inut do, alangli Kathmandu si kecharli, non ahem chevanglo. Diphu arongsopi chetheklonglo, dak abang ingjang ho. Alangli ahem chedamthulo, rong arlo ke, non puta, barla lo pu tangte langbung langplet. Sengkreng, ningkreng ahut lo pulo tangte, aduk jangplung. Lasi, Karbi Anglong tovar kasemar pen danglok, nani a-club hem kekim, ba konani a-field kasemar pensi, Karbi Anglong arat kadokave atum sitame apok chepangkhang-ik thek pu ma, mate bang along chohang-ik jokplot pu ma. Ata itum charju-ik nangkok. Lasi sir, neli nangliphan karju damji alamthe abang lapu henlo. Thihek pen, Karbi Anglong economics kosonlo ma. Lasi nangli than-ik tha. Neli economist pu kali, lahei ho alam pu-an thek-o-e, seta college kaporhe ahut economics along kaporhe. Circulation of money pu alam do. Circulation of money haladak ketok lapu helo. I bisar alam 100 apoisa jongsi, 100 atangka jongsi inut amonit along dolote, la alangli along lake dotik ke la 100 apoisa ajakong ke laso amonit along dolo. Laso 100 pen kopine chonamdamra hala bang aphan pidamdetlote, hala kachonamdam bisar alam sang namdamdetpo, ningve isi hini angbong lake chodet-ikdetji. Seta halaso amonit, hala ili konatlo ma kenangdam, halaso adukani amonit ke la 100 apoisa ajakong alangli long-etlo. Neli along kedo ajakong hadak dam-etlo. Lapuson jo lasi komat along ma la poisa kedo, lahelo ajakong kedo. Anke non ilitum abangke Kenam dam sai se ili, kejor abang ke itum ke ong-epik, kejor thu pu abang ke. Kenam dam vangsi consumerism pu abang. Consume kecho labang. Ema, ke-en dam abang pen. Poisa thon dampo ke-en dam labangsi ili jasemet keklem. Lapotsi ilitum economy ke lake, akeme ke kalilang chethan aling seta. Lasi nangli ta ningje bomlo, development pulote di growth. Growth. Development pu amat arje ke peme lorlo. Doi lorlo. Ne pe doi lorlo, tovar ilitum selam pemelo, tovar ta selam nangji, selam nangji, ne abang kalilo. Hala kaselam along, akung are itum anta dukan dora, Karbi atum sai sisi dukan kedo pulote lake growth adak dopo. Dopo. Seta tovar abang pethepilo, amat dukan an ke bang kechi atum ingni phrong pulote lake ili atovar halatum abangsi, halatum business abang me-opo. Ilitum abang ta tovar me-o amat kelang dampo, hala dang nam damvekpo mati. Kalang, kalang. Amatsi hala kechi atum abang ale dopo, growth abang hala pudam rongro. Ilitum abang ke lake growth kalilo, kachevoi thu cheplang thedetpo ilitum abang ke. Kalang, kalang. Laso alam. Thek neli keso bandar arjupon thi. Lapuson neli ketheklo, non thetanglo, dingtanglo, keme helo phar thektanglo. Karbi Anglong arlo asonsi neli theklong. Ilitum atok ano dambomlo. Ahok alam kethan nangji abang. Halaso along neli isi ketheklong pen isi experience mate isi nangkachini dam nangtheklonglo. Karbi atum inglong atok ano do. Haladak government ahin pen tovar kasemar dam le theklong seta, hadak pen neli raw material, kecham ahormu ke-explore keponji aphan alanglitum tovar chesemar ba tovar chepinchong. Sitame haladak pen van mo-ve adim ke langdamlet le asonsi neli theklong. Lasonsi kedamtang ilitum Vodi Langso along sitame itum thekdam longlo. Tovar abang ke hutbomlo. Sitame hadak ke hutbom pen ke lapen ke non anta arlong athok roi relang. Puvoiphit sitame truck akethe akethepi hadak pen arphek kevan. Chek kevan. Chek. Lasonsi prekjam prekjam raw materials akecham ason kevan. Lasonsi theklong economics exploration lasonsi itum theklong dam. Lasi laso aphuthak Ingti asangho nangli, itum alamjai sarpo lo, nangli si pisi pu-ikji labangso aphuthak. Neli kethekdam long abang ke non ahok lo ove kimi lo. Lasi non het pusitame ongdung adim ke dunlo, lapen chini theklonglo. Lasi non tovar alam chethan damlo pulo tangte, non bisar alam hala GP, di, GP pen hala Taraji. Halapu langdamlo pulo tangte, mo pen nangli pusonsi la akecham, lapen la kevai ahormu keroi-iji aphansi atovar ke dochot. Dochot. Lasi halapu atovar sitame aphrang laso athengpi keroi-iji pu isi a-company atum do, halatum la nangkeroi pu aphan atovar hala isi dochot anvetlo. Dochot anvetlo. Sita sorkar pen ke council along kopisi nangkele ma, kopi aphan ma pu halatum ke chomat dak longle pinlo. Chomat dak. Lapu rat atum abang ke. Kalang. Lasonsi, lapu la Nihang Karbi Anglong lo. Halapu Nijang Karbi Anglong atum ta nangli halapu ahoi nat langdamlo pulo tangte nelitum ha bihek pen ta laso, lake kejoike alam la koka kedam aphan ta, hala nelitum bihek ahut koka kejui atum ta kait laso atovar puloksi kedamlo. Motor gari pusi dambomlo. Ta non thedung an neli arta ningkan thomkep keplengpo, ta lapusi non ta pusi dambomlo. Dambomlo. Pen hapu ahoi anthu abang ke lake council kopi ahormu ma atum ta chomat dak longle. Chomat dak longle. Anta tovar ta pusi avepin non anta. Lapen non kethek thulong abang kopilo ma, atovar kaselam lasonsi selamji nangli. Kaselam pen nangli tar asonsi pu, thui voi voi pen nangli oi plang me. Oi plang me. Lim dam ham, lim dam ham. Kilim dam chot, lapuson a-quality si kaselam. Anke ladak laso la tar ason kilim jam atovar aphan lo nangli kachonghong nangli ningkan thomkep bak chonghong-etlo. Ningkan thomkep aphi dak nangkaselam abang ke tar lim voi asonsi nangselam. Anke laso atovar abang ke nangli chiklo joni jonthom aphi henodak po kedi. Henodak aphi abang ke nangli lo, nangli kachonghong thu nangji ke ningkan thomkep bak chonghong thu nangji. Kalang. Labangso atovar kelong aphan. Lapusonsi nangmanlo. Lasi ilitum theklonglo non. Ilitum a-demography lang sinang. Ilitum amonit, ilitum akhei atum ongdung atum abang ke ilitum rural area si do, ilitum atok ano si do. Atok ano si do. Atok ano ilitum amonit ke-ong apotsi ilitum haladak abang ke sorkar pen akhi abang ke ledamde kedi. Ledamde. Lapen ilitum non dak la rongsopi angbong. Rongsopi angbong abang ke sorkar akhi lepik. Lepik. Sita na rongsopi angbong nangli langdamlo pulo tangte, nangli dak lakha damlo pulo tangte, angtan pen kevang nangkebi atum si dak ongmu. Kalang, ahok. Anke dak ongmu pulotangte sorkar akhi ta ladak si kecholong ke ongmu. Lapen, mo pen sir ta pulo, circulation of money. Circulation of money laso tangka kacharting ta rongsopi alongsi ke-ong. Rongsopi alongsi ke-ong pulotangte dak malo ke-ong ke, itum akhai le ke-ong le keche kebi si ke-ong. Lasi joike emek hini pen ketheklong, eno hini pen karjudun longle, dak itum Diphu ahithi le chelang sena. Diphu ahithi nangli lapu, adon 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 nangli lapu, ahumte nangli langdam-etlo pulotangte itum monit dak bang ko-an si dak kulat bidun. Pulotangte ilitum abang ke hadak kenamdam mate kethondam atum si ong unak lo. Amatsi ilitum abang ke growth abang ke avedetlo. Avedet. Lasi ilitum amonit atum abang non kopilo keman abang ke, non apor ahut abang ke kopilo keman abang ke, ilitum amonit abang ke a production ke avedetlo ke di. Avedet. Itum arideng along tangka kapavangji kepadoji aphan abang ke itum ke jakong chelongdetlo, avedetlo. Non abang ke lasi ilitum amonit atum abang kopilo, akejoi pen keri longji aphansi non ke bor-ibom. Lasi halaso apor ahut abang ke kopilo keklem abang ke ilitum a council kachari atum abang ke ale en-e longlo. Ale ke-en-e long abang ke pilo, ilitum amonit atum abang akejoi si rivung vanglo apotsi halatum abang ke keron. Kalang. Latum aphan keparjapji aphan abang kali. Ronbompo, neli alongsi vangbom nangpo, nangchikibom nangpo. Kokling le. Kokling lo he. Amatsi alanglitum abang ke rat aphan abang ke non ta kok he, amatsi alanglitum abang ke chepahaiji aphan abang ke atovar dobomlo. Non ilitum keklembom thekpon long lake practical. Itum keklembom ahorsi lake thekpon longbomlo. Ongdung atum abang ke chipubomlo ke ante neli non kosonlo kevangpo ke. Neli vang sita non dak council kachari atum aphan chiki nangkok. Athema latum arideng alongsi do neli kelongji kelongle aphan abang ke. Lasi itum arat aphan kokling lang. Kokling lang. Lahelo keklem abang ke. Lasi neli puji pu abang ke thihek non kipuji pu abang kiri pu abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council pen kachipindak mate development pu abang ke lake nahok ta lele lang. Neli pudamji pu abang ke development komantu lo ma pen nangli ta pulo growth mane kachingthur do nangji. Lapen monit atum economically independent. Bang aphan, adat, bang aphan chiki joklo. Akhi adat ahin abang ke bang along akejoi chohang joklo. Amethang chepathir klong lapuson angdeng lerok ansi nangli development pu chipindak non neli chekroidunji. Sita non amat abang ke nangli chipindak thai avelang. Lapen lo kacharli ta ilitum ke charcha un-e lang. Charcha un-e lang. Te nangli konatsi nangli dak development pu nangli putang. Laso thakthak lo, lo kacharli jot kali hala se kachelang nelitum charcha un-e lang. Charcha un-e lang. Bang nangpibok dengbok, bang nangditbok dengbok. Lasi dak so economics alamthe along neli ta isi hini kejok nangji ning ha. Lapulo mo pen itum thanbomlo politics ba politicals, governments along ke itum rat kachari along ke ilitum kechorengji aphan ke kenangsot, chokam avarsai ke thengpi thengphrang itum ke. Te monit ke kecho pensi rengchot, isi social animals, itum ta isi marat, hamphang amarat pu sociologist atum kipu pu. Lasi itum ta kecho pensi kereng. Lasi non abang ke la kedamtang a-governments kachari atum ta hala nangli pubom ason thakthak si a-an abang pibom sitame kachori atovar abang thotthedet. Abo aphan ke kok, abo pacho-arkeji aphan abang ke thek thanthedet amatsi asang abang rikbom. Lapuson si ilitum aphan kanghoi. Lasi lason pen chepejokji pulo tangte ilitum methang abiri abithung alongle along kecho pen kereng, thengpi thengphrang, baba bi pen chenglok itum che-e nangji. Lata ithe alam abang lo. Lalu pulo tangte itum kechodet kerengji aphan abang ke bang along chiki an nangnelo. Hini alam abang ke ili ke pini monit tang plangtanglo, monor plangtanglo apotsi ilitum ke kachingthang apir ite kenangsot. Non abang ke ilitum pudamlo pulo tangte kadokave han karnu jangthu pen chenglok, ha UP Bihar pensi kevan sir. Ilitum dak Karbi Anglong along si bang nanglo le pute itum han cho arnu ivong jangthu ta ave. Chethon plap na keng update ma be ekdetji. Lapuson. Sitame ili Karbi Anglong arlo raw materials di sir, thengpi thengphrang langroi langjeng kenangji an ason kave lapu kali. Ilitum do alongle ta do-olang. Kacherai re si longle ta ke-ong lang, lasi kacherai re adim ke-ong lang ajoksi ilitum abang ke armu chepadun nangji pute itum klem do. Lasi pachingthur nangji pulo tangte hem aripo ke amethang asomar aphan sai kachepingkha ta kenangsot. Lason thakthak si Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi Anglong ahem aripo lo. Public sector non, private sector non, alangtum methang employee atum aphan an kam kapingkha re kenangsot sir. Ansi Karbi Anglong Autonomous Council office along dam-iklo, General Branch along, asonsi ning bithek tekang lo. Labang ke General Branch along alam iklo lake adung het lo jo, methang apo pen chehoi not lo. Council ahemphu pen chehoi not lo. Seme haladak department atum asonsi amek kejang pangthai o asini ke theklong. Labang ke neli mek hini pen theklonglo alam lo. Lasi staff atum ba employee atum jongsi sai klemkle, productions pi thekthe pulo tangte ilitum kechingthur thekthelo. La chot ta kalilang, government employee atum ke arleng kethe lapu kali sir. Lapen government ke inut rat ahemphu ta kali, rat aphan kelang nangji abang. Lasi pudamlo pulo tangte hala ke itum arleng kethe, arleng kethe pulo tangte big man pusi vang long di sir. Seme halatum kali, halatum ke rat aphan social serviceman pulo itum pu ta cho, rat aphan sai klem abang. Lasi rat aphan sai klem pipe me thekthe tik abang ke ilitum chingthur thektheji pusi neli matha. Private company atum punon alanglitum a-growth ave putangte company chilut chok titi. Ba ali padu thekthe company chilut chok titi. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame amethang employee atum aphan kam chipingkhat peme pen salary pi chot chot ke Karbi Anglong chingthurthe pusi neli matha. Lasi laso angbong pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen isi hini asai angdeng kedeng pon kenangsot. Lason thaksi itum Hanjang Tiki lo sir. Hanjang Tiki pen ajangthu sor-i aphan small scale industry kebi kenangsot. Anke dak pen monit atum sai sitame kaprek kaprek voreng avar sai cholongdunpo. Lason thak thaksi itum nok ta tiki lo. Anok lang abang atrak atrak anok lang kecham ha konat mana keponsi hadak si sini pinchong thupo itum aphan ador keso pen nangjor thupo itum chonam thupo. Dak ta ahem aripo atum councils atum sugar small scale industry kepangni kenangsot. Lason thak thaksi dak itum philo at katiki katiki atum ta do lapen ke hala hon kejengji aphan ta ingki an ke apram ta do. Lasi ingki an apram atum ta methang staff atum pen sai chepingkhat pamesi, ingki papangreng pamesi ahon ba ahon kehom palong nangji. Dak, neli ta, Oh, neli pechudik lang nangli, itu tame, borang pi, itu po. Lasi lahai hai abang ta itum keklem kenangsot. Lasi pudang atum arju tahai. Council pen konat pensi kepipo. Council along nat pen tangka kevangpo. Sitame rat ahemphu ke tax kerungdet. Tax rungdet pulo tangte council along ba government along ke Indian government non, Assam government non, Karbi Anglong government non. Government along tangka kevang ke ilitum along pensi kedam. Nangli pen neli alongsi kedam. Lahelo, la kadokave atangka anta ilitum atangka. Ilitum ke kachohang dam nangji kali, kehang dam nangji kali, ilitum kachehang thu nangji ko kan. Athe ilitum ingti bor vet le nam sitame tax ke government nang-en-elo. Non ke GST, Goods and Service Tax. Sabun eplang le nam sitame government si nang-en-elo. Lahai atangka nangpangrumdun abang ke rat aso aphan kelangji, kelang nangji aphan. School ahem pen chenglok, kedam kevang atovar pen chenglok, se kachelangji aphan dawai pani pen chenglok. Dawai ta government si kesemar kedo-e. Hala pharma company atum alongsi dawai ta kenamdun nang. Non jo, coronavirus vaccine sitame, Covaxin lata Bharat Biotech Limited Company pensi kesemar. Lasi government atum ta company alongsi kenamdun nang. Lapusonsi itum theklong. Lapisi labangso angbong Karbi Anglong aron kechari kechokche pen chenglok, economics kechokche pen chenglok sitame itum thekpon longdam. Lasi laso kachepachok ponji aphan abang ke thihek alam lo. Lake ilitum rat apower abang exercise nangkokpo. Ilitum apower ke voting power helo. Voting ke ilitum arai chot kali. Voting ke ilitum apower lo. Lasi non abang ke ilitum ke voting ahut abang hala campaign un ahut itum ketheklongdun. Komat abangsi kethek ma, komat abangsi keme ma. Kethek pen ta, kethek abang ta banghini do. Kethek pen mesen abang, kethek pen hingnodak abang ta do. Lasi kethek pen mesen, kachini, aron pen kam keklemji pu abang pu abang aphansi non abang ke ilitum jok nangkokpo. Anlo pulo tangte kemesen atumsi Parliament along punon, Assembly along punon, KAAC along punon ledunpo. Kemesen pen jongsi rat charilo pulo tangte ilitum ta medunsenpo. Ilitum kadokave ta mesenlo pulo tangte ilitum anta chingthurpo pusi neli thihek pen chinidam. Lasi mo pen Ingti Sangho nangli pini kipu-ikji asonsi do, lasi nangliphan support pichu-iklo. Neli council atum dak sai hem along, te sai keklem ahem along keklem nangpo staff atum aphan itum kethan kapari ningkan son do-olang pu alongsi neli isi kejokdunji pu abang lalo. Ilitum kachingthurdun thekthe ason do la, dak dokoklo. Athe abang lalo, ilitum adet ningkan dak democratic adet nangkemang ke ningkan 70 ta kepleng thupo. Setame itum amonit, itum akhei atum nonta longle apatta ke chelonglelang. Kalang, chelong. Aram ahok nonta chelonglelang. Dak council pen kehok dam pu kavelang. Itum emethang dak aron, emethang aron chirim asonte do-etpo. Do-et. Seta council atum halabang chechinine-detlo, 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 seta alanglitum dak kehok thu, kipi thu lapu ta kalidet. Kali. Masi pu ta kali, pu ta kali, ma itum abang ke avepin. Amat laso kave ajok, itum sunglo, lapen kopi apotsi kesung ma neli than nam kangtung ma lalo. Nangli langmo, ilitum Nijang Karbi Anglong, West Karbi Anglong eplang pen circle office dak ilong dolo. Ilong vet dolo. An dak nangli alongri kethe, nangli ha Meghalaya ahoi pen keduk der atum ari deng suri isi hini atangka chevan po dak pota nangchesai aphan dak vang po circle office. Seta dak sai keklem atum inut do inut ave. Hala dokok la avethudet. Lapen dak ke, dak circle office along nangli dak ke chethang phlup lo, lake open secret lo nangli. Dak ke nangli kopine ason dak tangka ke-er nangli pajirje pulo tangte nangli dak alu masi nangli isi a-table pen kaprek table along chetrek re. Chetrek re. Lapu-an angdengsi do. Anke halaso bangso amonit ha ahoi pen kevang dak suri isi nangchitum chom amonit ladak kosonsi dak la longle patta kechoklem thekpo. Lahelo. Lason akesung amatsi non abang ke non highway ta vanglo, highway ta krongputlo, anke longle patta kave atum ongmun na. Ongmun na. Amat alanglitum abang ke longle abang ke ponpi phlinlo, ahem ta abang ponpi phlinlo seta anam chelongdunde. Lapusonsi nangman lasi. Correct. Ladak a-staff atum aphan klembangpo atum aphan kachepari thekthe apot, mate keklem kejapon atumsi kechokchelo. Kechokche. Laso ajoine lo pusi neli. Laso neli, neli theklong hedi. Neli ta dambom, ako DC kedo-un ahut, magistrate kedo-un ahut ke, mondol pini ke nelitum rideng si dolo mati di, nelitum a-room si kam klemlo. Nelitum alam arju-o he. Lapen seta nelitum DC atum mondol aphan nehem along chibiver lapen ne kedam aling ponkri pu ason abang nelitum vive. Plain district ke lason vive. Seta dak mondol atum ha EM alongsi do pusi nangthakver hiti. EM, CEM pondet pu puyo. Dak nangthakthak. Lalo eson ke. Lapen eson abang practical alam abang lo, longle dolo he. Neli methang alongle he. Amat Bongali cherai thip lo he. Cherai thip mane, kacherai mane lapu illegal lo he. Aron re pensi kacherai lo. Anke non neli patta hang namlo amat hala nangkethakthu bang Bongali si ingni thip ke nangphan patta nangpi un-e pu nangputhu. Parlin thip. Ladak lo yo, laso la Diphu circle along lo, sonsi. Amat neli application pi ta ningkan isi lo. Non ta patta nangpipe. Bongali dokok ke, pu yo. Abinong ke hala mondol si kipu nangji, Bongali aphan nangthurnon, nanglongle alidet ke pusi kipu nangji. Kipu nangji. Ya. Nang dak ingni bom ne nangphan punishment nangpipo, eviction nangtharlepo pusi kipu nangji. Kalang. Amat mondol abang chomathathu, ARO atum ta lo, bang Bongali ingni thip ke, nangliphan ke patta nangpi un-e pu thurong. Apatta dar abang aphan kalila, ako ison dothulang. Hala khajana hedi, neli khajana pinong lo por, khajana ta nangdeng duthe bang Bongali ingni thip ke puti kaningje thu. Bongali khajana abang se ke. Anke kosi hala Bongali ke apatta avedet ke. Apatta avepin hala pen kosi khajana kedeng mepo. Kalang. Oh, neli along pen khajana deng nangji ke. Ya mane therak thu meme alam anta bang tir-ang lo pusi chetin thu. Dak alam lasi, neli pusi chini dam ho, sir. Lasi hala, la hui alam matha dam-etlo ti lasi. Assamese tinggi pu Mikir Okora, pu heli la helo bon pu neli matha. Ahok lo, sir. Lasi laso Okora along, laso alam lo neli pu kangtung bang mo pen lapuson thakthak si hala bang keche kebi along pensi midu ta deng rong. Deng rong. Laso kedeng rong athe abang ke lapu lo ho, hala itum ningkan pho aphan kachotoi dun atum ke kadokave kelang nangji abang lo. Ahem ari pol ho lake. Jong hele officer thenon, halaso ongpar aphan te minister abang thelang, ba EM abang thelang. EM si kadokave aphan ka-appoint nangji, kam klem nangji, klem nangne, alangli kipu nangji abang lo. Lasi non itum thihek pen kachini dam nangji abang ke, hala EM abang, Land and Revenue EM abang si pu nangkokpo. Non kedobom aphan ta lo, lapen ke hala kedotang atum aphan ta lo, lapen kevangjilang aphan ta lo pusi kipu nangpo. Labangso amethang a-employee do-an aphan alangli supervision pen inspection lapen ke standard operating procedure, SOP abang ke alangli kipi ke kenangsot pusi neli chini dam. Lapen hala kam keklem aron pen kam kepaklem kepamesen nangji aphan abang lo pulo tangte hala EM abang kemesen nangji sa. Aron chini nangji. Aron chini chot chok chili aron ateng pen kam klem nangji. Lapen ke alangli aso aron ateng pen supervision lapen ke inspection kam klem chok ma chokche ke kelang dun kenangsot. Lahelo neli asapso thihek pen charli damji pu alamthe abang ke lapen nanglitum sitame nangcharlidun ikpo pusi neli ning thelo. Lapen ke charli chot kali ning chibi pen nelitum methang akai along Sitame kengkam chojor-i ponpo pusi neli nanglitum aphan choningri-iklo. Lasi non abang ke apor ta do-iklo, lasi apor do-iklo pu aphi sitame isi a-questions nangkele do, Paharsing Bey pen, alangli pulo, APHLC Karbi Anglong Autonomous Council government form detlo tangte police station do-an ta district council border along sepa pado-etji ma pusi kipu. Lasi dak alangli karjudam kangtung abang lapu henlo border kesung alam aputhak kosonsi kepejok thekji. Lasi laso alamthe karju pen ilitum alam jai sarpo pisi thak-ikji. Ahoi alam alamthe aputhak si alangli karju. Ahoi aphuthak abang ke neli chuhet ta, KAT News pen, dak, chiku chiput kedo ta neli thak tanglo. Labang ke joint survey keklem nangkok pulo ke Survey of India lapen dak state government pen council atum abang ke council pensi lake alo pi nangkokpo. Kalang. Si joint survey klemsi konat an an ma itum ahoi abang ke lake chokvet chokvet itum lang nangkokpo. Lapen monit atum abang ke neli pudai pu abang ke ahoi along ke lake non itum rong along amat sitame nangli biri, ele ingkai sitame chepet pe pin pu kali ke. Un-e. Rong along amat lake suka chepet do. Lasi monit atum ke lake damvoi vangvoi atum pinangpo jo, lasi elong vet din kedo thip thelo atum ke. Immovable mate terek un-e pin kalidet ke. Kali, kali. Lasi ahoi along ke laso kachepet kedopo. Lasi haladak ahoi along kosonsi nangkapapet longledetji ma haladak abang ke itum sai deng nangkokpo. Non abang ke amoita chethan ilitum. Ahoi anatthu abang ke nangli tovar masi ave. Kalang. Kosonsi nangli hadak ahoi ke nangli kacherai kompo. Kedam kevangji aphan nangli hadak ahoi along nangli, sai kenai aphan nangli tovar ave. Haladak amonit atum kachepangdangji aphan akhi adat, kachepangchoi aphan nangli atovar masi ave. Than unde. Council pen hadak ke birta masi anamde. Ahimari po atumsi birta anamde pulotangte haladak ke ahoi atum cherai kom un-elo. Cherai kom un-elo. Si lahai, asai kedengji aphan abang ke, denglo pulotangte neli ahin pen matha abang ke cherai kom unpo. Ahoi abang ke. Choi pulo bangso karju aputhak abang ke. Lasi non ning Karbi asengkan kimi pu nangkokpo. Thangthang rit lang si ilitum ke kecheng. Thangthang rit lang nangle tanglo pulotangte itum rit kelang sai ketikiji aphan kachisi kachedang apor lo. Lasi labangso aputhak ili Karbi atum kopisi tiki nangji lapen kopisi choi chosom nangji. Lapen ke ilitum lapuson pen kosonsi itum chingthui thekji labangso aputhak. Neli laso alam abang ke neli plain district, thoi a-district loksi ningkan phlikep dokei neli kedo. Haladak kethekdun long ke la non, December pen January achiklo si thengthe ta ke-e. Non thengthe arvopi kevanglo thoi district bethe ke. Lapen bonghom abang ke non athe dopo dokdoklo. Ke-e saiselo, kadokave athe le dode sa ke-e saiselo non. Lasi neli Karbi Anglong ta thoi area ta thetan ke. Lasi inglong ajo sita keklem peprap nangpo lapen ke konatsi sai katiki nangpo ma, non amat ilitum klem serak ma, chelang dam serak ma, sejauh chepangthei dam serak ma selo pusi neli matha. Chuhet ta ison mo pen so border alam. Ha Kanduli anatthu le he. Karbi Anglong abang ke cherai ke cherailo. Amat Karbi atum abang ke kheti abang sai katiki abang ke avedet. Kheti asap ta ave. Pusi bihup alongle. Chomang atum abang ke bang hala arpong an thengthe nang-ethip. Lapu jo kebi. Akejoi bibedet longle. Lapu. Anke akejoi biver pulote la thike bang nangcherai joi ke lapu. Lasi neli ke kachini ke la kheti klempik nangji. Pu henlo neli kachini kangtung ke. Lasi non amat, risomar okarjang atum la kheti keklem rong bethe, non amat chihungpik nangji. Lapen America ta nelitum America kedo ahut ta netum, ranch along netum aphan nangpon kheti koson ma keklem pu adim nangpeklang. Pon halatum kheti keklem atum le plang nei nei le America ta. Lapu. Lasi non ilitum ta la kheti keklem abang aboi pi nangji. Itum la langroi akung an ke kheti klem lap nangji hala. Low lift point pu he, LLP pu he. LLP apam he. La bikok pen men lang kape-ap lahei lake ador lake sudoi ta kali. Ako LLP abang ke lake aner ajo hadak bikok ma anerlo, keko anerlo hadak bikok ma ajo chevanthudet seta chok lapu jo. Lason abang klem nangji lake ha Kopili alangroi kengkeng ta lapen, lapu Koliani pulo, Koliani kali abinong ke, Phonglangso aroi. Phonglangso aroi. Phonglangso aroi kengkeng ta lasonsi klem nangji netum hala kaike pubom atarapum tang ho. Lahei ta la, ala, la Phonglangso aroi pupu. Lapen Tarapung pulo, lake Taraji lo, hala dak abang ke lake Phonglangso aroi kali, aroi kaprek. La arvi ar-e anatthu ta kheti keklem pu, keklem kle akejoi longle bihup ke mati di. Lapen hala Karbi Langpi ta lo, Kopili alangroi ta lapu thakthak. Lasi la risomar okarjang atum la 5000 along haladak Klengsarpo Klengdun pu do ke mati. Latum arong tin ta Klengdun Klengsarpo atum non kejaponji akam klem nangji pusi neli kachiningri arong tin. Klengsarpo Klengdun atum non meeting doserak nangji, 5000 a-meeting arong tin ta, lapen ke la kheti keklem akam chengserak nangpo. Apor nangkelelo, non ahut ke ko hala climate change apot do, arve kejang ta February chiklo si arve ta jangdet leji. Chuning ta lapu helo, kalang, arve kejang prapjing. Lapusi ke, kheti keklem anta prapdunjing ne. Chuning ta kederdun apot, rit me kechekei longle ta ajir dingpik. Kalang. Lapusi la rit me kechekei abang ta peprapdunjing ne. Rit kepan anta kederlo bon, rit kepan abang ke neli kamatha ateng ke. Lahelo neli kipu kangtung. Athema Sanskrit akitap along toklo, je det kacheraiji te, dukan kedo pensi det cherai unji. Lapen ke, kheti keklem pensi, sai katiki pensi det cherai unji pusi, Sanskrit akitap along ta do lapen itum chini lorlo lapen ilitum non ta buronji phurkimo porhe India buronji porhe damlote theklongji. British areng kelok atum India nangcherai thip ta halatum ta dukan kedo pen ke. Kalang. Halatum ron le nangchenan kali. Dukan si nangkedo. Kalang. Amat bang India ningkan 200 cherai thip. Kalang. Lason jo lapusi laso alam bang ilitum lam jongjong kali la klemvek nangji pusi neli amatha. Alanglitum beha bepar nangkeklem si lang nangpangcheng. Lapen esong alam la lomo tene thudetji mene. Neli ningjedetpo la ilitum hala Thongnak Bey pu alam ke ilitum chethan hur titi. Khatvi pu alam ta chethan hur titi. Thongnak Bey aphan Karbi atum aphan atehang nopak pen pangthok dopdop pu avi pejang ang pejang ang pu. Amat Thongnak Bey chomang atum aphan pithi er amat chomang ari chuang phun ke rai bang cheplang am thudet pu laso alam abang. Kachini pemeji aphan mo Thangthang achiklo 5 pen 6 arni. Haladak khang khatvi along. Lake Umchera apar. Kanduli lele ako. Tovar along amat lake tovarpi along PWD atovarpi along amat. Haladak Karbi Recho lapen de Pinpomar atum anta hadak ajo idamkokji. Thangthang 5 ajo hadak idamkokji. Throk adap haladak banta, kove banta pipo, Thongnak Bey aphan, lapen chomang a army general aphan hadak pipo, halaso along ilitum ta langdun ra charlidun asonte mesenji lake ahok alam lake hala thong arni pensi non anta klembomlo. Kove bai la, la thong abang chomang atum aphan pangthok dapdap pu laso abang ko-an chekeng mathandet si keme bon la. Logically, yes. Kalite la mo phi. Neli ke kroi atum te lake, neli ta arjupiklo lake, ahok kali lake, kapachobei thap pu lake. Lake story mane fabricated hedi, diverted hedi. Lason Ingraji atum fabricated, mane pinchong thap re ho. Lason kibi. Lam kapapa. Binong ke lake Dengpi atovar kepan. Dengpi atovar kepanlo amo dorep. Pu ilitum anatthu pen amo dolo, Karbi atum anatthu pen. Isi hini kethom pu. Assam, Bongal, kikoi, Chomang alam abang ke, ve, ar, lai, sau, san, riu, niu, phra, kimde, chiu, pho, khatvi, pu le hedi. Khatvi, khat ar, khat lai, khat sau anta dolang. Hala ko-an ding la ne pu the. Khat sau pulote 14 lo. Khat ar ke 12 lo, khatvi ke lake 11 lo. 11. Khang khatvi pu lake khang pu ke amo pulo. Mo 11 an kelelo, haladaksi la Chomang pen Karbi atum chetongpo, haladaksi peace meeting dopo, lam jarso jarsa kachebohong do seta chepangsampo, lapen bhu sedi an choraphrui titi, ok an choraphrui titi, ningkan isi batai isi lapu yo. Halaso adim, anke, lake, ilitum Karbi atum Chomang arum le do hali so ahut. Ilitum Karbi ari chodo-etlo. Karbi arecho do-etlo, Karbi anatthu pen ilitum tovar dengpi atovar pulote tovarpi nation non pulote national highway lo. National highway lo, la pan ponbomlo. Hapu anatthu pen nangpan bomlo, lapu jo. Lasi haladak elong adim chetokpo, khatvi along leke chetok kali anta lake. Athema ilitum khatvi khat-ar khatsau, khathunru khat chipho anta hapu anta dolang, lapu jo. Lasi alam abangke seta hala khatvi alongsi meeting kedo do. Lasi non ta thong abang, thong kangni athai abangke hapu anatthu si do. Chomang anatthu kedai si kedo thu. Lapen ka chomang atum kangni abangke pu Karbi Anglong kedai si do chelar tha. Haladak. Haladak abang jirpo pusi, jari jamai pusi kachepu halaso. Karbi pen chomang dengan jari jamai. Mane itum jirpo jirpi pu jo. Jirpo jirpi don rap saisi, lapusi itum dorapet nang pusi dota dorapet titi lo. Halaso. Anke lake mathadam tha he. Jongsi atehang pangthok ra vi pejang thor pejang thor te. Ingnek chuta meme. Kalang, kalang. Karbi atum arecho dokoksi chomang akoidi si kecheplang dun thu pu he. Anke chomang koidi si cheplang dun thu anke bang thong atehang lechit lo, amatsi thongsi chomang apolton atum aphan tup rui rui amat pithi-et pu le hedi. Anke chomang arecho abang arjulonglo. O ne polton aphan chomang atum pithi-et lo. Apot laso ne polton aphan thong pithi-et lo pulo. Laso thong aphan hangnamdet non pulo. Hangnamdet non laphan bengchek nangji, hasti pinangji pule hangnam thu kali. Ning phun rai. Kipu de ning phun nangperai nang pu jo. Anke pusi kekroi meme alam ma he. Nang ko pu hedi jo mate da. Nang nephan, ne jirpo atum aphan pithi-et lo, nephan nerai non ho pu ne nang puji ma nangphan. Di, lake kilu alam le lo pu lata. Chekeng kepin. Chekeng kepin lo alam abangke. Logically langdamlo pulo tangte hala kipithi kalang lo. Ne ri sangho aphan kipithi abang aphan le pusi neli kachini mo pade. Kalang. Oh. Sihet pen thanam lo pulo tangte, itum kachini nang abangke ilitum la inglong aso angbong nangkapachelang seletji aphan abangke lapuson dopik. Dopik. Lake klardak lo. Lake ha Songkordev ahut pen lo lahei akam eklem non akarbar chot kali lo lake. Kalang, kalang. Ilitum angbong nangpachelang selet ra hala plain district keche atum arum dodunver nangji. Halatum aphansi ili inghon nangji. Inghon nangji. Hala abang angmijang tomtam aphansi chinglit o hedi itum ho pu pudun nangji. Ili ke ingmum ta avethupin le. Hala angmum do atum ba itum arje chinglit o hedi pu ili kroidun nangji. Apo ya kapu ta. Anke ajat atum pu le thong ke ajir dingpik alam lo hala ke, kopulo ma ho, ancient pu le di seta history along kedo kete theklong ke thong kedo ahut isi abangke ahok lo, hala arecho abangke Karbi arecho dei, Rongphar asangho he. Lasi haladak chomang arecho cheplangdunlo. Dei, chomang arecho cheplangdun apotsi thong, chomang aphan kapithi ke hala chomang are Karbi abang chomang arecho cheplangdun abang aning arong ulo pu le hedi. Seta lapu-an kiluji ma chomang atum di. La netum, itum arecho si haladak arlo pen keklemdunsi thong si papithi-et pu, hala chomang atum chininedetji ma. Ako halaso a-Karbi arecho ta klem haiji ma lason. Chomang angbong dodunkoksi. Lake lam jongjong alam lo lake. Lake kekroi meme alam kalilo lake. Ako hala chomang thong kedo ahut chomang arecho amen Manik pu mati. Manik ke, Manik Si-im pu. Manik pu banghini do. Hala Assam history along porhelo te theklongji. Manik Si-im banghini do. Inut abangke pharo krethrok aningkan kopi aningkan pen lo ne. Lapen inut abangke pharo krenerkep ra nerkep aningkan. Manik Si-im. Lasi thong chethan aling seta lake pharo krethrok ra phlikep ba phokep labangso malomsi alangli amahang kethek ta thek. Kalang. Athema thong ke riso si thilot lo ke ante. Kalang. Ako kithi ta chomang atum le pithi kali. Langlu arecho si kapithi la ta hala Khelan-e pu adim. Amat Khelan-e pulo lata keche aso amen nanglarphak Ghelani pu nangpurong. Ghelani. Ghelani pu lata a-meaning ave mati. Ave. Ghelani pu ortho ave, la alamthe ave. Kalang. Kopi a-Ghelani lelo ma lata. Lasi La Khelan-E pu adim hadak aphrang hoi ke Khelan-E ke mati hadak. Lapen hadak non ta Langlu arecho dolang ke ante hadak. Hala Sojong adung lake. Hadak si Langlu arecho si Langlu a general, army a general si la thong pen kachedan amatsi thong aphan akengti chorlut pu ke mati. La alam abang ke lapu. Ako hala Tharve le ki Tharve Karlu. Tharve Karlu pu he. Amat Chomang atum apdun ret, nangkeklo athai arkisek pusek pu he di. Lake kachethan ta ili la Mikir Okora atum si lake kroi chotji arokom. Lasi bang Mikir Okora pu ilo bon neli laso alam kaita mathaver titi. Athema thong jongsi la apa lapu thulang ho. Nangsun thutu nangklophit pen amat athengpi vungpur, atharve vungpur amat hivik amat Chomang atum aphan pithi-et pu le he. Atharve le kiphupur unde te karluji akam si kavede. Pandur si, pandur si. Lapen sir. Ako ison abang. Ta Thong Nokbe ke army general bo. Dei, bisar alam dei, isi apo OC. OC le he. Police station a OC le. Police station OC along kedun aphu ke-er police atum do-oji mati di. La aphu ke-er jongjong a police atum aphan chibikok si amethang si te thengpi arluji ma. Kalang. La thike OC si toji ke arlu tha puji ke. Kalang, kalang. Ko la isi alam lo sir, logically nanglo le thai pen ap lutlut aphi nangklophit pulo, nangklophit atharve rong phurpu. Hala ap lutlut nangklophit tangte le pusi thurun lang ma. Ayo, ayo, hala kalang logically te. Lang na pusi isi ka okora lo. Chiton te pin lo alam the abang lapu. Lasi ke kroi atum isi ko okora. Lasi sir non apor do-ik, apor lo pusi, apor do-ik lo pusi. Neli aphrangsi abang ke kipijut alamthe, ba prekjak alamthe do pulo tangte thihek pen kepathan ponji aphansi, ilitum alam jai sarpo aphan neli apor pi-iklo. Non kejutsi apor abang ke neli kaprek alamthe ke avelo. Seta non kachiningri kangtung rat aphan. Lasi ilitum pirthe ke itum elam kili avelo pulo tangte, lata itum akhei kereng un-e. Lasi non Karbi Lammet Amei ingdeng 29 non pedo ponbomlo. Lasi Arnam Langpi lo. Lasi haladak itum kadokave arat sitame haladak Karbi Lammet Amei along kedun ra kachetodun pen hala amei along dak bang mesen mesen alam than ponji pen alohi ta bangji pusi dak jumesen jumesen alam karjudunji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Lapen Lammet Amei along kedunlo pulo tangte ilitum tok bang hir bang atum ke tok alo ke itum namdunvek nangji. Anuttin epak putame ake-ong tame ta epak anke itum namdunvek nangji, itum Lammet Amei along kedunlo puta amo chibi nangji dak, anam keso lapu ta kali. Sika 20, 50 lapuson ta do-o, lasi lapuson itum lo ketok atum aphan aning rungdunji pulo tangte itum kelang atum ta do nangji, kenam atum ta do nangji, lasi chiningrilo kadokave aphan ta Lammet Amei along kachetodunji. Kalang lo, lahok lo lake lamchap, lamchap pu tong pu pone koson pone, kitap pubomlo si lamchap pu de neli ke pubomlo. Lamchap ahok lo nam nangji lake lapen nelitum ke pini ta nangnamlo. Lasi kadokave ta kenam pen amat ako hala hem bithukok rap, urtukok labang ta chokche detji. Kalang, chokche. Porhe nangji lata. Kalang. Me tame heno tame, arsik tame, arsikse tame, kitap abang ke, lamchap abang ke porhe nangji. Anke chokche ante nangli methang kechok muchot tok thekji mene ke ante. Kalang, than to, sir, apor iklo pusi nangliphan seme prek ke alamthe, jongsi nangli ahin kethanji dolang pulo tangte nangliphan si thihek pen apor pithu-iklo. Neli abang ke lahelo kepu kangtung ke mo pen pu-etlo eson abang ke lake. Kirui tho bisar lo non ke. Kalang. Lamchap abang ke porhe-o nangji. Nam nangji, porhe-o nangji. Lapen ketokji aphan ta abangphutin ta bor-i nangji. Lapen eson abang RSS Bongo Sena atum kipu alam do labang chere chot nangji pu neli matha. Haladak akitap along ketok do, la tribal atum aphan te, latum ke aning arong kachipi aning hang pikpik. Lapot, latum aphan culture akam. Aning arong aje kapachipi, kelun kapekan an pacheturok anang, anke politics alam, akarsik alam, nangpamathadun apor papavedet anang. Pu alam ta do. Lapusi ilitum culture akam ta klem nangpo, lapen mo cultural function ta doji, halaso ta nangdun nangpo. Seta halabangso ta ilitum karsik alam kachinidunji aphan si hadak ta nangdun nangji ko. Neli kipu kangtung non pen lasi kechoningri. Lalo, choro bik lo so, simi la, dak aphuthak neli simi kipijut apor, si thihek pen prekjak alamthe pu kali sitame, kachethan bom chimum bom ilitum along kedo alamthe lo. Labangke non hejong sar kipuson athaksi RSS atum alothu along asonsi toklo, ili Karbi mate inglong aso atum ke physical pleasure, mental pleasure abang kali. Physical pleasure abang aning dok-o a, la apotsi kelun kepakan pen amethang keduk kesung chethengne nang lapen ke kelun kekan pen hala karsikjit alam, methang det kecherai kom alam sitame pachethengne lonang pusi alanglitum alothu along ketok lapen ke halapuson ketok along ketok chot ta kali, alanglitum ahin pen itum aphan nangrapdun thuji, kelun kekan aphan, chokrak junkrak aphan, kangri kangkrang aphan, lapuson sitame ilitum along thek-ik ponlong. Lapen thini alam abangke prekjak alam lapu kali, lata lasonlo. Itum kitap pulo, mate ili Arleng alam pu dong pu ne, non purni sitame Karbi Lammet Amei pen sitame kitap pusi pubom, lasi neli kitap pusi pupo. Itum kitap nam pen rap urkok ra apining pavang plung abang chokchedeji. Itum lo ba kitap namlo putangte itum charli nangji, porhi nangji. Jongsi itum kitap chelangle putangte itum pirthe alam chedam sungkrung. Ako jongsi itum lo chelanglo, kitap chelanglo putangte itum inut thek sere sere nit kachingki boi ason. Hala inut lo ketok thek abang, kilu abang lo ketok thek kali. Inut thek sere sere abangsi kitap ke ketok thek. Lasi kitap porhilo putangte itum thek sere sere pen kachingki boi asonsi itum plang. Lasi thekji ninghang putangte thek sere sere atum pensi itum chepajirpo nangji, lapen ke itum chelang nangji. Lahelo neli ahin pen sitame thihek pen nanglitum pen chethan ponji, lapen chimum ponji ninghang alamthe abangke. Lasi pinongve, talk show on Sixth Schedule ingdeng 168, labangso angdeng nanglitum kadokave sitame sonsuri asai kedo pen nangkelangdun lapen nangkachetodun apot nanglitum aphan sitame suri suri akardom pajir-iklo. Lapen puthot ilitum along sonsuri asai do pen nangchetongdun akehai APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, alangli sitame nangchetongdun apot choro-iklo. Lapen dothulang ilitum aphan kanghon nai, alangli sitame pu-an kangsam angbong lapen pu-an apor ke-ong angbong sitame alangli sonsuri asai do pen pinongve live along nangchetongdun thek apot alangliphan sitame choro-iklo. Kardom. Lasi kadokave aphan sitame ajo keme akardom pajir-iklo. Dome thakme, kardom. Kardom. Kardom.